Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang melanda kota Bogor, Jawa Barat pada Senin petang kemarin. Sejumlah pohon tumbang dan kaca di pusat perbelanjaan pecah akibat dihantam angin kencang. Anginnya ini, lihat, Allahu Akbar. Gila, guys, anginnya guys, Allahu Akbar. Allahu Akbar, angin puting beliung. Angin puting beliung, gas, gerobak pada jatuh. Beginilah kondisi saat hujan deras dan angin kencang menerjang kota Bogor, Jawa Barat, Senin petang. Sejumlah gerobak hancur akibat terjangan angin kencang. Pohon tumbang juga menimpa sejumlah kendaraan roda 4 yang tengah terparkir di kawasan Terminal Baranang Siang, Kecamatan Bogor Timur, Kota Bogor, Jawa Barat. Tidak hanya itu, sejumlah pohon di kawasan Terminal Baranang Siang tumbang dan kaca pintu lobi salah satu pusat perbelanjaan pecah akibat kuatnya terjangan angin. Hujan disertai angin kencang juga menerjang sejumlah wilayah di Kabupaten Bogor. Rumah dan kendaraan dinas Camat Lewiliang mengalami kerusakan akibat tertimpa pohon besar. Kecamatan Lewiliang pukul 15.38. Pasca hujan dan angin kencang, petugas gabungan dari BPBD Damkar Kota Bogor bersama SAR Brimob Kedung Halang Tagana dibantu relawan dan warga memotong dan mengevakuasi pohon tumbang yang diperkirakan berukuran lebih dari 15 meter. Hujan yang terjadi sekitar pukul 17, bolong-bolong di wilayah Kota Bogor. Ini laporan yang kami terima pertama kali adalah di wilayah Bogor Timur. Ada 4 titik kejadian, Jalan Riau, Jalan Sambu, Jalan Terminal Baranang Siang, putar Jalan Otisa. Jadi memang hujan deras disertai oleh angin kencang. Ini melanda sebagian wilayah Bogor Timur, sebagian wilayah Bogor Selatan, sebagian tanah Sareal. BPBD Kota Bogor mencatat sebanyak 9 lokasi terdampak bencana hujan deras dan angin kencang yang terjadi di Kota Bogor. Dari Bogor, Jawa Barat, Eko Hadi, TV One mengabarkan.